Christian, oh, she waits at the end of the line. Sweet, sweet woman. I can see your face, I can hear your voice. ʻŌ, ʻoku ke toe ʻilo ko e meʻa ke ke ʻafa he pongipongi. ʻOku ke ʻiloʻi, ko e ʻai ʻo tuitui ho vala, siʻi meʻa. Yes, ma'am. ʻIo. ʻIo, me kau, ē? ʻO lea ki he ʻū tamasiʻi ke haʻu ke vakai na vasi toe na sivi ka hasi ke ʻalu kai hoʻatā he ako. Maikolo. Maikolo. ʻE tamasiʻi ke teuteu he ko ala ke hoko 16. ʻAlu, ʻalu ē. Ko he ʻapi. Afua mohe. Hoko pē ke fāmili ʻo faʻē ʻo fakamohe. Ko lea ko e fāmili ʻa mautolu, lea ko e fāmili. Ei. Ke smart? ʻIo. ʻOmai. Mai taimi ni. Hā pē ʻoku ke faʻa tōmui ʻa koe he ako, he tuʻu ako. Ko e ʻilo pē, ʻe, mami ko e meimei faʻa hē au ē, haʻu ko e hala. ʻIo. ʻIo. He ko ha te pupulu. Meʻa ʻoku tala atu, ke ke taimi koe. He, naʻa ke ʻalu ako vale kukua. ʻOku ke ako he lalo kuava, he ako ko ena ʻoku ke ʻalu ki ai. Sena ko ha mei Tonga. ʻEi, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke maʻu, ke ke ʻalu ki ako. ʻE Teti, ʻe Mami mo Teti. ʻOku langalanga ʻoku ngete, he ʻoku faʻa pai ʻe moutolu. Ke ʻai ʻo inu e vai ke lahi, tuku e kai e inu e meʻa meli ē, ko e meʻa ʻoku langa ho kete. Si. Ko e meʻa ke kai e vesitapolo ke mo lele. Mai ku silini ia aku, te ʻalu mo au ia pe au. Leo ko ia. Kai ki ke ʻata silini ke ʻalu ko ka kai hoʻatā. Mai mo vale foki, mai Teti. ʻOmai. ʻAlu ka Mami vakai, nau ʻalu inu kava, ʻosi hono tō ke tō ua. ʻAlu vakai Mami nau tō. ʻOmai aku. Silini. ʻO fata teni. ʻAlu ka Mami, ʻalu vakai nau tō, tō ka seveniti ai. Ka ko fē ʻo vahe. Le talavou ʻi tō. ʻEi, ke se lele maka te. Ta nei nei pē ke toutou mali tuʻo lahi koe kapau ko e ʻatunga na koe. ʻE Mami. ʻEi, ʻai hoto ia au koe mo fua moa. ʻE, kātaki ke fafai ha mata he ke maho. ʻE Mami, mai hā, kau ʻalu. ʻOku ke ʻatu hota hata ia silini ia ʻa ne ngāue, fai fai ne ngāue he weekend. Ke mai ako no ta sese ku hala. Panga pē taha. Ke ua pē kula he panga taha ke koe. Ko mono hue au weekend ʻo seni e māhina ʻe tolu ko panga pē taha mo mau. Ke ina pē panga taha. Meʻa. Pē hei, to fāvave ko hama mai kai moa. ʻEi, ko pē ho sū. Oi, ʻatu ʻa e ʻalu mo ia kumi hanga polosipuni ko ē. ʻEi. Kumi hanga pisipisi ē. Oi, hoko mai kau, kau fua. ʻEi, hiki pasisio ko tu fakalevale, ē. ʻEi, ʻo ke ʻalu ngāue vaha pali fale mo fānau. Ko e meʻa pē ke teuteu ke talavou ke saiʻia ia koe. Pea te ne piki toutou pali ke puka atu ai. Ka ke ʻilo ka ne ke ʻofa e mata he fānau. ʻIlo pē ko e panga ʻa e laki hala ke sio mau poto. Ke sio ki he pelu. Aha? Sio ki he pelu. ʻE ʻilo ke vai ko ki he pelu. Te u ʻalu ki he kau ʻapi, ʻoku fai ko fakataha ki he mau, ko ka ʻalu ke uka au ke tama ʻahe mau tuku. ʻAi ke pau, ʻai ke pau ʻo meʻa. ʻOku ke pau e mafa tau haka. Kau ʻalu ki he kau ʻapi. ʻE haka ke maha pati ke kuka ke haka ke sini ʻo laki ke kalaputa ke mami. Meʻa. ʻIo, ʻai tuku pē ka tele me mafana fakasua ki hapo ʻi ke fatu faʻaia ʻo ko i kete. Seems to last forever. Time goes by. Baby, Hey, stop that. Sit down. Hey. Fai mo ke tauhi ki lalo, ē? Everybody look at the board. Billy, why are you sitting on the floor? It's the boy, he's knocking me. ʻAmanaki, where is everybody? Sit down, Michael. ʻOua te ke fakahela lea. Fai mo tauhi ki lalo and look at the board. Everybody. Sio ki he blackboard, ē? Sai. Kae kimuʻa ia, repeat after me. Oh no. Good morning, class two. Good morning, Mrs. Sehi. How are you this morning? We are fine, thank you. How are you? Billy, stop picking your nose, or I'll pick it myself. Sai, look at the board. Sai, repeat after me. Healthy is important. Healthy is important. One more time. Healthy is important. No. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke pehē mai ai no? Ke u hanga nounou koe? Michael, and stop scratching your head. Naʻa fai ngangana ha kutu heni he te ke upa ʻulu. Sio ki he black. Hey, stop that, boy, stop that. Sai, hands up. ʻOku ke manatuʻi e meʻa ne u kole atu ke mou ō mai mo ia he pongipongi ko eni. Three main things from yesterday. ʻAmanaki. Stop. Hey. ʻAmanaki, not you, Michael. ʻAmanaki. ʻAmanaki. Shower tooth. What? Shower tooth. Meimei, Meimei, I know you got the idea, but there is no such thing as shower tooth, my dear. ʻIo, Michael? Toothwash. Toothwash. Pasipasi. ʻUhinga. Pasipasi pē, meimei tonu. Meimei tonu. Ko e, repeat after me. Toothbrush. Toothbrush. Ko ia. Naʻa ku kole ange ke haʻu mo hoʻo sukulu ni. Sio ki ai, tatau pē. ʻOku kehekehe ʻa e toothwash pea mei he toothbrush. Sai, ko e hā? Moʻoni ʻaupito naʻa ku kole ke mou ō mai mo hoʻomou polosi fufulu nifo. Wong? Ko e hā e foʻi meʻa? Ko e vale kukua. Ē. ʻAi nai, ʻai. Michael, wait for your turn, please. Ko e aerobic. Pasipasi ai. Woo! Siki he poto pea Wong. Ko e aerobic. Repeat after me. Aerobic. Aerobic. Ko ia. Last one. Toe meʻa ʻe taha fakaʻosi. Naʻa ku kole ange ke haʻu mo e polosi fufulu nifo mo hoʻo kai palanisi. I just say it. Repeat after me. Kai palanisi. Louder. Kai palanisi. Hiki nima ko ē naʻe haʻu mo hoʻo kai palanisi. Start from Mr. Wong. Fakamatala mai, fanongo kātoa e kalasi, ko e hā hoʻo kai palanisi. Toʻo ki ʻolunga. ʻE teacher. Sio pē ko e meʻa. ʻE meʻa ko ka. Ko e kai palanisi. Fanongo. Foʻi lesi ʻilaʻila. Mo e laise. Ki tuʻu. Foʻi lesi ʻilaʻila. Ko e konga niu motuʻu. Konga niu motuʻu. Ko e konga talo. Konga talo. Ko e laise. Konga talo mata ia. ʻAnga sio ki hē. Tali ko e taimi. Mo e hā? Ko e fuaʻi moa, mo e kiʻi hina vai ʻataʻatā. Fuaʻi moa, ko e sai ki moa ʻa loto. Moa ia. Pasipasi ki ai. Woo! Okay, ʻAmanaki. Ei. Taimi ko ē. ʻE ke toki ʻai mo taimi. Ko e konga ʻuto. Konga ʻuto faha, fafanga puaka he. Ko e hā? Ko e, mo ʻeku bowl chicken chow mein. Chicken chow mein? ʻIo, chicken chow mein. What the kind of food like that? Ko e hā? Ko ʻeku kiʻi poʻuli pē taha ko e slam chicken. Mo e hā? Ko e chicken meatball. Mo e hā? Ko e foʻi hina vai. Sai, naʻa ʻosi mai kuke Siaina, ko ena hoʻomou feituʻu. Kuke mai pē. ʻApi, ko ia pē. Okay, pasipasi ki ai. Woo! Sai, Billy. What is your kai Palanisi? Fanongo fakalelei. Tonga steak. ʻAue ko e sosisi pā. Ko e steak. Mo e hā? Foʻi ʻavoka ʻilaʻila. Mo e pohuʻakau. Pasipasi ki ai. Okay. Seini. Fanongo fakalelei. Taimi pē ko e taimi. Foʻi hina vai, mo e hā? Foʻi hina vai. Ko e meʻa ena ʻe kau ʻEua naʻa mou shopping moutolu ai mui. Mo e hā? Mā. ʻIo, mo e mā. And a box of cereal. Oh my goodness. Ko e veve ia. Carry on. Ko e veve ho ʻulu. Ko e meʻa ʻoku kai. Ko e hā? Pasipasi ki ai. Woo! Paʻo ho veve. Yep. Paʻo. Sai. Ko koe eni. Ko koe eni. Salesi. Ko e hā hoʻo kai Palanisi? Ko e siaine momoho. Siaine momoho. Momoho pē ʻoku kei moʻui ena. Maikolo, tali koe ko Salesi ē. Mo e hakaʻufi. Hakaʻufi. Kiki ʻa e siaine momoho. Kiki ʻa e ngeli vao. Pasipasi ki ai. Woo! Okay. Fanongo kātoa. Your turn. Ko koe eni. Ko e toe sio pē mai ko koe eni. Ko ʻeku fasi. Ko e potato chips, mo e Coca-Cola, mo e sokoleti, mo e, mo e hā? Mai ange ia, tuʻu ange ki ʻolunga, tuʻu ki ʻolunga ki hē. Sio kātoa mai kalasi. Ko hai naʻa ne tala atu kiate koe, ko e kai Palanisi ē? Hē? Sio kātoa ki he black boy, repeat after me. Junk food. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke tuletule pehē ai, ko hono pehē ai hoʻo mata, ʻi hoʻo haʻu ki he kalasi, ko hono ʻuhinga ko hoʻo kai ʻa e junk food. ʻOmai, ʻomai ki heni. ʻOmai ki heni. ʻOmai. ʻAue, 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 ʻaue. Sio mai kiate au. Maikolo, ʻi ho nifo. Sio ki hē, ko e meʻa ʻoku hele pehē ai ho nifo, he manu ho nifo, ko e ʻuhinga ko e kai ʻa e hā? ʻA e hā? ʻOku ke sio ki ai? ʻI! Hangē ko ha potutu piliki ha motuʻa kui ho nifo. Ke sio mai te hama, pa, ʻi ko ē. Lalo, pate. Kamu tau ki lau ki hē. Michael, don't make me smack you more and more. Mo e māmā sione ki ai. Sai. Masiva ia ko. Hei, tau ki ʻolunga. Ko koe pē naʻa ku hena ha polosi fulufulu nifo pea ke tuʻu ki ʻolunga, he taimi ni pē. Stand up. Ko e polosi ʻa hai ia? ʻAve polosi ʻa e tamaiki, ka nau tolu. Ko fē hoʻo polosi fulufulu nifo? Haʻu ko e meʻakai ʻoku ʻikai ke fiemaʻu, ko e hala he polosi fulufulu nifo. Mani ko manavasiʻi naʻe talu hoʻo tupu ʻaʻau mo teʻeki ke fufulu ʻe koe hoʻo nifo. Hey, Michael, stop crying or I'll make you cry all day. He taimi ni pē. Ala ki hē. E polosi foʻou ena, maumauʻi ai pē. Tuʻu ki ʻolunga ki hē, teuteu ke fufulu homou nifo. Tuʻu teuteu, manatuʻi, ko ʻetau fufulu nifo, ko ʻetau hanga ia ʻo tauʻi e ngaahi fuʻu siemu kotoa pē homou nifo. Kau tautefito ki hē. Ko e fuʻu siemu ko ia, ʻoku fiemaʻu ke tauʻi ʻaki ia ʻa e hā? Polosi fufulu nifo, pea mo e kilimi, pea mo e vai. Are you ready, soldier? Cut and shoot! Oi, oi! ʻE, fufulu pē koe koe. Ko ia tā. Ko ia, pupu, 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 pupu. Mani, fufulu ni koe ka te ke hao ai ai. Tā, mani, sai. Mai e polosi fufulu ni ko ia, e polosi fufulu ni kehe ia. Sai. Tuʻu teuteu, last one is gonna be our aerobic. Repeat after me, aerobic. Hey. Aerobic. Sai, tuʻu teuteu. Ei, ʻoua te ke fakahela, ē? Ē? Sai, tuʻu teuteu. Manatuʻi, what is our golden rule for exercise? Hands up. Anybody? ʻIo? ʻIo, ʻa e kaukau, ʻa e kaukau. Mei he ʻulu ki lalo ai. Aerobic. Ko e golden rule ki ai, you have to move every single part of your body from your to your. All right. Tuʻu teuteu, tuʻu teuteu, tuʻu teuteu. Oh, yeah. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original man, stop man, find your case, man. I love how all girls are move their body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright? Sai, sai, sai. Breathe in. Hey, Michael. Breathe in. Out. Oh my goodness. Breathe in. Out. Again, breathe in. Not too hard. Out. Oh, yes. That's it. Sai. You may all go. Nofo mai pē koe. ʻAlu kātoa moutolu, haʻu pē koe. Laka mai. Laka. Tau ki lalo ni. Sio mai kiate au. Siosio lelei mai. ʻOua te ke fakakaukau ʻo pehē ʻoku ou fehiʻa ʻia koe, ʻo hanga ʻo pehē maʻu pē koe ʻi heʻetau kalasi. ʻOku mahino ia? ʻIo. Ko e ʻuhinga ʻoku ou pehē atu ai kiate koe Maikolo, he ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ko hoʻo kiʻi leka ko ena ka te ke fuʻu lahi. Pea ʻoku ʻi ai e fakaukua ʻoku ui ko e suka, toto māʻolunga, pea mo e vahakumaʻu. Sio mai kiate au. Manako ke taʻofi e kai e junk food, ka ke kai maʻu pē vesitapolo, kalanga mai mo teti, ke ʻai ʻo ngaohi mai haʻo kai pānisi ke ke haʻu mo ia. Mahino ia? Ka ko e meʻa tēpū Maikolo, ʻa e fufulu ʻo e nifo. Mahino ia? Sio mai kiate au. Tuʻu ki ʻolunga. Sio kia Sione. Kole ki ai ke maha ʻo polosi. Oi, ʻo tau kole. Ē, ma ke ake, ko e meʻa ko ē. Ko u kole pē kia Sione mo Vina ke na haʻu mai ʻaki ʻeku polosi fufulu nifo. Kole ki he fanga tokoua mei ʻEua. Ui. ʻOsi ʻilo pē fanga tokoua mei ʻEua. ʻOua te ke toe tangi, toe kovi e ui. haʻu e polosi ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ke lava fakaʻaongaʻi. Matuʻu e taimi ni, kuo lava e polosi pea ʻoku ʻikai ke lava mo e mopi. Ko e mālō atu kia moutolu, ʻe toe tali pē koe ke ke hū ki Toloa ko hono maʻu hoʻo polosi. Ko maʻu meʻaʻofa kiʻi polosi ko ia, ʻe lava ia ke toe hū mo ia ki ʻAtene ki he ako. Kou,